akwan no nyina ye de ama Wontumi contract a waanye no o we so a na o mo age so waanye efiri ha kosi ha kwai ye de ama Wontumi waanye. The only general or your secretary no say or your chairman na wadi deputy minister of agriculture so pay wachra de da enti e ba na de kira o ye chechire ni pani politics so de Ghana ha obi anim enya me na meka party bi okrum ha bi anim say wo can experience politicians e wo mem ha na yesi yitu a Wontumi njane wo pacho ye friend honorable Johnson Asiedu Nketiah akra ba na bibia boko de oh never be a boko e de he na nya boko oh say we ase de never nyina ntimi nya boko sa nti ye tie bia bi be boko na bi so how kakra wo ho Senators was strike into kase never nyina ye boko ase enye sir beba next strike na so but more than 33 years yes and he said 33 years but it's say mo party headquarters wo no mo de beto o mampani dada Rollins boy nkomo kakra ho ensusu e ho no enokre nora na edi 33 years say yenya interim certificate say you register as a political party and on 10th June na enti anu na ye yawoda afibia yedi nti afidie e ka ho ache say ye di 33 years enti critical year unse yesu 33 years ni bonus enu amu. That's right. Nti udi 33 dia critical year adunti da ene homo ban on noise making no share nti no say yentimi nkoye no bibi kase bia basa na yebu ya nanano mama mre so nti ene yeshia party office ho yi kakra de shemu kana nti ye kai ye founding members unse satem no near 110 districts Rano so say founding member free district biamu yenya baako na 10 regions nso yesanya nipa 10 na national so yenya nipa miensa de ka ho di sankofo na sensan nkrata no a ye de eco register nti nra ye bobo mu nyina din kai wo munti panisi udrun samamfo mu an wakai anom say bebre eco but I'm say omo busuafo ti wo mu din a omo say omo abeye bi na ma party no agyan na so afei so ye dwene ho hunu say braso say yetimi ye bibi ne de ekai ye opemu nankasa the founding father of the party if say ono ti ase no na ukase odi bibi bia to no a o say da bi ompene oh na menene ya adwen say o call Greece ya Greek philosophers no o ti ase na wa brabo no nyankwa wie ya ye mo abodin ye onao say as I say wo mu hu the full length and breadth of abrabo no uwu anache say full stop na yatima access the whole life no na ye ona one ye deserving the amount nti papa ji na peneso say di bibia beto na ene ya wa free mu a ya hwe na dwumaye no ya kase as a party ono na oye kofa bai na ye nhyeda mfa bibia emfa enkai no a na echia na me kanu nura say mabedi vice president of Socialist International da nti mananti wiase political parties bebre headquarters okay na okwa headquarters no ya na founder no din na daso nti na ya din sansusu ya na ba say ya de kona National Executive Committee ejitu maya nanka ya de headquarters no ato no say Rollins House na fe so ya wo no June 22nd
ɛno nti nyamenkya deɛ yɛ nanu bebree so ehyia June mu sɛ June 4th ɛna edi ka yɛ AFRC ɛna June 10th ɛna register party ɛna Rollins na so June 22nd ɛna June 19th ɛna jiwa anka obetu yɛ agu no ya kides na neutralize no ɛna afei Papa J so na wodaye June 22nd ti ya say June ye be declare say NDC month na afei so ya celebrate Papa J ne birthday no so a 22nd June ti that day now officially no mo dey edin ne beto ya aduma all right eti NDC for 22nd June them said a big day mamu general my main found chance in finesse for so dey kakra I mean show one list o ma ye ne ne ma o mu hia mo final grant ne de I mean who strike it say yo me da say me say adwuma ni bia de obenya nanka ya tamu wiase sika nyina ma no anya sika atwans na de ko na oman chichire no nipa ewo mu no esese bribia udi oman nanimu a woye won hihye se obia so ho beto no kakra sa ho to bi na ba ye che no kakra na obia anya bi ntuma ho kwan se efa bi enhwe wo mu ye die so kese na efa bi so ehon nkire wo mu na ntosin a wo sa o man no ntimi nkoso enu nti na obia so ni nadwuma a wo ye nti ebi susu se ebi a me doctor me gya adwuma kwa nipa be wu nti ye de be chinchim aban no nsa ama de mepe bia wa ya ama me but meti ha me so ma ye labor adwuma kakra me this is not secretary enti ya demand sa nema bia pen na de wo mu ni se ade a eni ho no demands no entimi nkofa sa ade no mba na eni ho na wo forso a se wo be ya wo fiti pulse a emoja na eba enti de se yen workers nyina ya yehu ni se wealth no create ye na wo pese wo cha wo be kwa akofa de eni ho wa ko print currency no acheche wo print currency say ye ha me mfantua wo moka wo di betua wo di tua impact on the economy na nema ewo man mu nyina aboye den a akatua kakra ye de amount no ensu di enti ya famu penya bedru sabre musa champon breso adwumayefo bia ye se ye ko strike ya ya nya o mu betua scan ho so scan nya ni print mu print bi ngum ne ya print ne duatua wo num ka ya print we ne duatua wo num ka de ko wie ye ne se afi de oman sika no ebeda ne nwura se yise o cost of rakoto ade yise jama wheelbarrow na de be so asidis no e de akọ enti kwambia ni ho a obefa so awi mako a eno enti se oman no mu ye ne adwuma efo nyina nti ase ase ye nya ne se sika no eni ho na o ka se chinchina mi chinchima bansa mana kope aba dia ban be ya ne so be print sika gum o print gum akakra ai wo botom nyina esu be hwan ade be chi wo be sore no na dollar no a ene na 11 na dollar no abro 20 wo be nya sika na gu botom ba wo de kra bibi ane bo be boso be sempre no na mprensa enti entimi emfa ayi bia emma ena even in the immediate past no ya hunu bi pay ade ba ko a ema unse atamils bae no saatem ena start ye oil ne production ne ade ntina economy no koyie wo kai say druba bia ema yenya the highest growing economy in the world. That's right.
14% double digit. Imuwa ekoba say President Kufuor befra konwa so no se vote no opeu de no opeu ene okosan single spine se obetua ma workers no nti somewhere December 2008 no ene osan say obetua no se March 2009 abra na onunim se onye president enti eduru ho no ena omde bayire yen se abanya san to homo na mabedi abanya de ntimonye ye bobo ho IMF for kra de futuo ba se e maye nye ya e be say economy no ba bia yaduru ni na eduru ba bi na pressure esi o yenye ene ekokoye enti ye hye ase pe eduru finfin no na Dr. Dufo no nyina hu se de ade na duru no ahwe a ye bewie sa single spine no tua ne na areas ne ade nyina no eche se oman no sika more than 70% to getting to 80% ni nyina beko adwumayefo akatuam adwumayefo nyina so Ghana adwumayefo abanfa omo adwuma nyina no ayere so 500,000 enti nipa 33 million na odi omo shebre ekoto chacha se minko satisfy 500,000 eno na ehona economic dislocations no start ye na mo akire IMF sometime ni ade enti se ye nsua bibia free ye history mu a we will keep repeating it eno enti me de mesre se minuanom nurses for se de me kan ma ye leba yinu bida say no de eko gina faako se memi gina baabi ena employers ana wo mo efam adwuma mso gina baabi nti me de me man hwe twa na ye twe no ni nyina emmoa amanfo bebre all over the world wo mo atwe wo mo ho afiri saa tintintintin no so de wo mo ye ne se ye nyina hwe foto num de wo ho de betimi atua eche se ye no kakra na economy no so etimi adjust a ye nyina na ahoto ebe mai katua kakra na ye wo no o de kodwomu a eche se wait wom na for so say menkoye no sa uwie ya na this other class of workers na mo so aba na wo so aba na wo so aba ubehwe no ye be call round no ne asan bisi ba bia yesi no a ye hwe IMF kwai enu ntimi de mesre se mi mu obi afọ but ye nyina ye nhwe de oman no betimi aye na de di hobiem on se de mahunu wo ye labor relation system no mu ne se anka aban fa wo adwuma mu a ene ye mawo collective bargaining certificate se wo ne aban a wafa wo adwuma mu no wono no bedi wakatu abo ano so na de echi akakra wo health sector no ene say in the health sector no womo professional association no na akoye akoje collective bargaining certificate ena enye members enye all the members of sa professional group no ena aban fa wo mo adwuma mu ebi wo mo private practice enti se ukoye na mukoto aba na obi a ono wo private practice oba bedi monimo a na ono na one aban ekoye negotiation a akatua no kura ono onka ho aban adwuma ye yu enye yu onka ho a ya na ema tintintintin ba negotiations no enti I have always maintained say Ghana Medical Association for instance enye wo mo members nyina na aban wo mo nya employees of the government so nurses and midwives association I don't know I stand to be corrected I don't think say wo mo members nyina government employees and akatua ye ka ho ansem so between government and government employees that's right so I say it shouldn't be a matter of a professional group because aban for a professional group for no nyina adwuma enti sa na ma no say ya nkorete a eto da bia ema
negotiation ni collective bargaining no ho te twuma kakra no nti yenhwe na afi so oman na yetimu no yesi ye build democracy ni fapim any justice and rule of law nti asemba court na eka na mrai wo ho na yedeka se mi tietie mu a asemu adruba bi ama wo mu de akokot ama court abua se strike no ye illegal na se sa na tie ampa se court abua se strike no ye illegal now de gina so se illegal kura minim se man kwa adwuma nipa bewu intimate trafia ma nipa na wu a I say you don't want to operate in a democratic society. It's a court verdict na won't ya say monkoye appeal na monfa reasons mra ye hunu say ebia court verdict no mo challenge enti ye say ye di tintin obi a de ne boso asem ebe ye de ope na ye mfa mra nya adwuma mra aye wo ho a labor laws aye wo ho a say e fa so ba bia say wo ye duru ansa na we declare wo strike unuru hɔ wakɔ declare strike na sɛ ɛyi ka sɛ court ka sɛ sign now say men sign a sɛ onkwa you are living in your own world. All right. Mmienu no yɛ nteteɛ ne mu. Shaman. Nnua. Wonim papa bi a fɛn kyɛma Wontumi. Menim no paa. Wote sɛ ɛkyɛ no? Mate sɛ din no koraa wasesa wo. What's the sunny dino? They said they were chama ubetimi. They said they were chama ubetimi. No issues there. Oh, then what? Oh, say abo kwakuo. Abo kwakuo. I know what baby. I know who say Preacher Mansa. Wa wone ma na okwachima na ojane man wa kire wo musun se oni ho na kom de wo mo a omunsun se bibi ntimi yo ma me bibia ntimi yen na kwakuo betu se wo musun dakro no say musio na maboso no wan wo wiase a bibi ntimi no enti so no nye supa enti mon sesa na munsun se bibi betimi yen ana Kocha Mansa ba ni mana adani sun ya o musun bibi betimi yen no say share me edoto mu hene de be na betimi me se me mane mu bibi antimi mo ti wana be kire mo sei no mo say papa kwakuo na ba ha na o say yesu no nya yensesan so no say pia kwakuo na be kasa me koche no na ma koche no kura ba ma we ne nam asisi akoe kwakuo si dunsini bi so anu o say wo kwakuo na wo abekire me ma kire boni wo huri se okoche kwakuo na kwakuo ehuri esi famu a apapai na nsoro mu dunsini no sorodo wakadua no so na wawu atodua so na kwakuo kofa ne ma no se momra mehwe mo papa se o si bibi ntimi wo hu musu no ase no bibi betimi ebi na ato ntimi no ne issues there anka se dem pa na won sem oh me so nim say sebe menye prosi ana menye judge menye investigator de mutin wo radio so eno na ye nyina tie na de minimum democracy mu ne say se eto ensafrew investigative body to ensafrew say bra na asem bi wo ho a ese obeyi ano dwirim die bi ababra beyi ano a boko na do hoko na wakoka wasem no edane kwa mu se wonye ebone a se wo ba fie ba wa ebone nso a
dede no anipa betu adi wachi yempre no eno ntimi enyi wo mfiri amanienum so enti mete say afre no de dika na fa illegal mining ho ene afre o ena eno jama okoyi ebia no ena foforo so aba say sika bi contract bi a waje a onye aban sika bi a waje a onye na ye sanche no asi 48 hours dura say ye ma obeli ana say ye de obekọ court ye ma obeli so a ye betimi aye no unconditional ye betimi aye no say bail conditions enti as ayifoi yoko the for na chain no economic and organized crime one more chain no 48 hours through ye yama no bail any the conditions ya ba say brabe ye satisfy conditions na kofi we so ho atitrasem ni demonstrations so nka fahen na fe nyonom ni MPC kikiri empre ekotena ho omo titi form you know enunti mi hu deda na omo ye no nyina na menti ase na udi political party anim udi kuo bi anim a esese wana montuo ene one ye no etwetwe nipa eba na asema obeka nso ebeto asumu ame aka se asema oyi a NDC for kan na MPP for kan de eto asumu enti enyina nkan bi mu awo na oka se me de akoye se spoil child bibia na ma fam boro me de ahye me motuam bibia me de mama me woyi amesu se akwara so pesu asu a de o kan ni se opekoto tiri akwara bi pesu asu a koto ti no pe na koto su ni tiri na chese sunu anu besu ebini de afenyo marking ni group from here no parliament no because ade awo no mfa kwa mu e ka se jaya o se me mpre na mi sori afri ha ene mi we se koto ti danda bia o mo hwehwe so enu nti no dede no ane ye no e wo ho no nyina na me nti ase because esi bail no so nya reasonable enu nti nipa no so a wache wo no osusu se ojao na eba se wu dwane a saa sika no nti a wache wo no ebehye enti de meta hu ni se sikadie bi fa wo ho na ye chewo a wo mo calculate bail no a wo mo calculate no se bail ukura na odwane kwa o man no moka a ye benya obi amanatua enti eno na wo mo hihye se brabetua se sikadie fa bail ebesi ebedi kaginamu so na se nipa no ye bail no ko na ya hunu biemu a yatimi de ahya anan mo se ebroso so a court na constitution no se mumfa nko na nka mu de akọ court na court aka se bail condition no ebroso inti court judge na nka set me ehwe tie we asem no no affix bail conditions no se monko no ni we so na munya no enu bia ma na as MPC a wo mu didi ani mu nyina bebre wo mu na se wo mu ye lawyers na se lawyers se oni mra so o de atutrase na be kan se ma na ye abetwafo so ye nyedai o se lawyer o si onu ni mra so a na ye ne abetwafo ye a ye nsua law no bi ye so ye nyedai Captain. Alo ya foni ndi brada so de na betwa foni. Na so enya de se mo to agum. Na mo so ma de akire bi. Enti o ye no bi ma sika so na odi ko twa oti wo ho a. Ese wa fom mra se na se mra no na mo to agu yi. O se obi o wa ho de ono de sika beba, we de konti ba beba, we de we beba. Enti society so enya no sa. Okay. Ye nyina ye somra. Enti se wudi ekuo bi anim wankasa profession no so e kire se mra e na oye ho adwuma na wo aye mra no ho adwuma se ma ye ni mra no so a
na kwankyerɛ bɛn na wo kyerɛ de ama o party for ne omo akai mante sɛ obi okɔbɔ journalist bi asum ɛwɔ hɔ no multimedia lama ono yɛ de na akɔtwere mu nso ono so ɔde besua nyansa sɛ entisesi ya no ba ono de mante sɛ party for no ɛkɔbɔ twi wɔ hɔ ma no ɛno na ɔbɛda prison hɔ ɔbɛdwene ho sɛ ade na me nso yɛtwi mi Wontumi nse ya jano senka ese ono so lead nipa ba me court then na ono so amai eno na ese utanse na odwene ho se mo se ye mfamra enye adwuma ana se mo bu se mra no ye hyehye ma binom na binom de enhye mra ase a eno so mo nka mienti wow chairman apart from eno na menim sebia wo so watia na say kwan a sesen ko ye waje contract wanye over 50 million Ghana cedis ye tuama no kwan no wanye na international bodies bi so de omo ho age eye the case ni sana me so metete chese akwan no ho asem de eye MPP no a wo mo wa Ashanti region no wo mo na be press conference Ebubo akwan nu nyina ye de ama Wontumi contract a waanye no ye bo we so a na o mo age so waanye efiri hakosi hakwan ye de ama Wontumi waanye enna mu party mpanimfo yi so nenam se asumasi wadi bone no afa ne ho adi we ya di bone no afa ne ho adi enti se mo ma ban no na entimi emisa wo mo hwe na mutia ye na ban foforo aba na oye mapede amamo a adenti na musan ko gyina ba bi ka se mokoko apai nyamo na muka se Wontumi wa diska nyamo na muka se wakoji ska se okodo abrofu a ennim kranka minim se de $10 million do abrofu $10 million do abrofu since no okoji bi wo bank bi se o de kodo abrofu jama o mo charges no bia $10 million no de kodo abrofu o de kodo abrofu na me man free me kwada bremu 16 years ado abra be sinde enunti se sa charges na wo mo nyina e kan no e wo ho sa ampa na say omra na ye hwehwe mu na ye hunu ba bi anokre no that's why ye bone a na mo MPP for no a na mo kan bone no na che say mo ye nokwafo say ko hwehwe no onye bone so a ni tiri so na che say mo ana mo mpena se mo a mo ye ho press conference e ka say wa diska wa say party wa ye say no so na manda password daddy enti mi hu ne enti MPP kro no a wo mo na e ka say nipa na di bone na ye chi na bisa na no asem ye mfa no nkoto prison ye bisa na no asem se be chechire mu mi anhwe na no so MPP for no abesan asori aka se ye mpene munya no na aida se wo mo de Ghana fo adwene e di agro ana wo mo de susu se Ghana mra no eye ebinum dia etime de ye binum ho adwuma na binum de ye adehye a Ghana mra ni wo mo banya sa so netie nti eno de on say operation recover all loot no ewo ye manifesto mo ye de share manifesto no say Ghana for monto aba man ye ba we ni ye ba beye obi a wadi o man sika bia no ye be yire na age so follow me campaign no Ashanti region ho am Wontumi wo no me ka say ye ba no adi aban sika ye be mia obo na wafe ye mia na wamfe a na che say dura kire nti e be sa obento a wa piaba enti me ka sa di nyina santima munya na ye boy nsam ma me say Ghana fo gidie ni say nsese odi oban sika na ana wo moto aba no so ma ye na ya ba na de nti a wo mato aba ma ye de ye adwuma mo se mo mpene anu na Ghana fo egi tu mu a wo moto sa aba no ma ye nti ye ka se e be ye institutional renewal so because democracy enye rule by men a rule of law
So enti rule of law no kire say mra na ye pani ye na ya ka nyina including womo president no me ade nyina no womo nyina hye mra se enti mra no na ye pani enti say de mra no ye na mra no so be ye adwuma state institutions ye de obi adwuma ma no say ne mra de ni a odi be ye adwuma we de ni odi be ye adwuma nti se wo weaken state institutions no ewie na ka say democracy ebe ye yi a oboa enye yi nti ne ka say ye ba ye be reset state institutions no institutions of governance ye be reset because evidence wo ho say bibi nkoyie enu nti de ye no nyina ye manifesto commitments ya no ne implemented there ever happen in the resetting there happen with judiciary front there happen there guso ever happen with other state institutions no nyina no ebesi because ya nya let's say ya dada Ghana for teacher say chere de ebe koso obi eska wo ho bia de mo be che eno de obefe obia ena make so no it's not about say PNC ni ana NDC ni ana MPP ni ana say hwan obia we NDC ni no wadi bia ye wa homboa na obetima chechire o man say party bi mu fo nko ana mra ni wo mo na bi no so fa wo so ni bia bi wono wadi bia ye wa homboa because we den wa ko na wo ye wie we ya say u tua a car who begin from arrears okay into tua arrears no wi a say na salary e da ya nim no na wo ba ye ba betua tie enti governance ya e koso yi enunum nyina no sa probity and accountability no ebe ya adwuma wo mu nti ye arrears no enti o ye appointee a na udru ba bi na bibi kire wadwena pajawani hwe de ofori atai komu no na hunu se betimi ato okura ye ntwen se ye bewie every ansa na obi abachi wo ye nyawo a ye bachi wo obi ya appointee sesi obumra so a ye de mra bedu chai obumra because sa na ye de chechire oman so obi amaye no sa oman no nyeye se what transfer jai na ti se de ofori atako transfer chira see china ye me ha operation ye me ha operation num ne manema ye titi se enkomra no wan siga na biem kura na se bia enema amanfo ka se wanye no ye se hu Nketiah bi wo mu na odi akogu aburuchire na ote ho na o se wo ma biem se wa fa o man no sika enti sa so a omra meya no ne hu enyense na ho nto ho se obia nye above the law so tia se nti o man we se ya nhwe se ye de mra ebe ya adwuma ye betena mu se ya aman a ye nyina o mo de mra ne nokoredie na ye adwuma no yesu Kwame Nkrumah sha ase no o sheda consciously no adapto Ghana motto freedom and justice ena ye ba ya fa freedom no nko a justice na ya to atwene nti say justice no ya restore in your governance no a de ye nyina ye bregu kwa o man no nko ba bia ken mo be den no be ba no me nye lawyer ni me nchire nipa kwanya obi ko school de wa ko sua ne se obi di bone a kwanya fa so che no nti ye hwe o mo se o mbe hwe se obeba cause emra OSP inviting the can no oso yare okosa no ho yare wa buchiri no obeba okoye na emre no so ye no e no tro krata ba se ye be ni surgery e no no ade date ba se May 6 obeba Ghana May 6 na twam oso osakoye surgery Office of the Special Prosecutor man akwenya watan ho atwen na wama sesi ai omo friend bi mu a ke wo say aha osakoye surgery bi ase or the surgery ni sa o ma o en se ba bi surgery woni padua mu doso
maybe a yes said you nip a woman. It may be war, come on, ye be war, ye be war, show a home, ye be war. The cat say a change surgery, a whole on in date ya. In fear never so cranny. Enti busumi nsia no out to out here be no say you know enti otra play mu ba e be yi ne nsem anu san ko ya sen ko woni tam a otra sia ye ne say so but omo enim ra no me ja ma omo na kwa yom be fa so aye no omba ba ye so ya fi ye ni aye hwe wo mo se wo ye mra nimfo ne ye de wa atena ho a wo so ye hwe obi mra no timi diu enti ukoduru baabi na koye minuani madam funi na nipa a ese etwe na so wo gya ma ne kwa kena wo so ye be yere obi because I say nyina ye watch my ye ho aha sabe meti ho bibi tikuma wo party no mu a ese say nipa bi so etimi de yere me ye be yere o na saa ne ye no saa no a ebema amamu na akoso kama ba ye ka se we nuani ye ma ne mfa ne hunni na we de ye nkoche no we party ni say ensase a omo ka se de say menua okuja tonum ni na mo kire we ye wi abansase we ye wi abansase we ewi a ye beba ho nso ya hwehwem na omo a omo wi abansase no ndc ni wo mu a ya hoboase wo so mrakoro no abediu ndc ni bi abansase wo nti asase se no kro mo nya nduru ho da bi na se no obi fanko na se mo be wi na mache mo be go MPP o ade o pesa o chese akrofo no nyina wo MPP mu ana da bi men ka asase ana ade na o se ye wi bi ego me se wo mo e won ndc mu e be che wo mo se se yi mo hwehwe Professor Amiwa Kufi on them Chema Wontumi on them no crowd de minu pa ayi ami ase minu abroni na ya bai nti mo o te say ya kire na ufili oh se usugu yam so ese mra no ya adwuma nti na usugu yam ba ese mra no ya adwuma ebi se wanti me amfa ni wunua hwanua na wo mo organa hwana oni nua nti se ne we nua ni yenya no we nua ni yenya no we nua ni yenya no a ha bede ha behwam ha bede ha behwam nti ne anya kokote nwoma anyere twene no yewi ni nyina wo so house o na so achi ha de ho bede munyi mfiri mu ne pa chi bede munyi mfiri mu ha bede mu yewi ase nwoma na sa ya twitwa nwoma no nyina nti na wo twene bia ya de kokote nwoma so enti no mra bedi nipa ne e ka se we firi mikrum we firi ha munya no we firi ha munya no ene ye nchi obi a enti ebre bia na mayire obi a mede mra edi no na mamfo aba mi kromu nhimfo aba se we de na ofiri ye kromu na una unua no na una ugina ha ye no se nsam mi bisa se ye krom ho police station ni ho ana na m se ebi wo ho am se wo mo report to me achi nipa wo se kwa ho no ya na achimfo na be report to me achi nipa na se negative na be report to me nya se kwa fo na report to me achi se kwa fo no enti police station wo kro bi ha so eno kire wo se uni akura di boni a so de no ma police na ye ne ho adwuma ya nya no sa amamu enkoso because justice and the foundation of nation building enti metise MPP foi etimi say I mean process ya ekoso wo Supreme Court ni ade ya na ya demonstration ye say ye tise Ghana ya assistant chief justice ya investors ma international community be ka say ye nye democratic when the can sa akire wo when e mo bia ntramba bia mo bi mfa hunahuna bia say
utu chief justice I just say international community bi be ba be kan sem bia international community de omo ba be kan no ye ne wo mo nete ha reports wa aba before aye call campaign ena ne kura ewo ho ene say amanfo aye service ena I conclude say nipa about 70% say yenye judiciary nuni meboa sama kan bi wo ha pepe enti se o se wo kura o man o be chichire o man na se institution bi wo ho a yenye nuni eno so na ye the most critical institution ayetimi gina so chichire o man now say ese wo touch sa institution no dia amanfo be ka say wanya dia enti international community no do they believe say a democracy should have a justice system where 70% of the citizens enyintum? Is that what the international community like? Business community a womo pedi o musika aba ha be enyuma no. De ya womo peni say judicial system wo kuro no so etisen. Is it fair and strong? Say obi sisi wa judiciary no bebo ho bai say reports we ho che say judiciary no ntimi mo investor bia ho bai if he said the obi beka na wo be di so a say oman no ye hu bibi ansa na gidia bamu ama international investors you say him for wo mo de wo musika aba because investor onu free baby ba no onu ni nua ni ha enti so oba na obi yire no say oje na japade na asem ka o yese Ghana court gi se o de bibi we ko anaji se whom you know ne de be ma wa ono ofra breche ba ni nua ni ha no eno nti me encourage process na e koso no. I don't know the details of petition no ne manema e wo ho but what I know and say there is a process here. A hold judge you, president you, when you a hold be accountable. It is a citizen be sorry no a petition say you hold chief justice accountable for never be also say why ya. It is strengthening our democracy. Okay. Mobia meka say IMF, World Bank, why international level Commonwealth judges and magistrates association near daddy wo mo be kan se bia me aka se ne we numa kan bi ye ja ne atramu sa ye nya na se ye nya judiciary ye ni ye wo scientific pools it say amanfo no ni gidie wo na sa amanfo no bi se mpese boni we ne wo mo nhwehwem na mo nka no kra se yen toche ho yen hwehwemu bia wo ho. That is not democracy. Enunti no bibia yenye no yenkyere ho kwai ade bia yenye wo asase so no yenkyere ade a yechiri no yekokyere ho kwai abi enti constitution no ya twere ahyemu se judge ye bone akwanya se de no faso ni enti se obi fa kwai no so na wa amfa so yie ode kwan foforo na ye process no dia ene emini nipa no e wa asem but se onam ne kwan so pepepe na o ye dia ye ntwen ne enkohu ba bia kwan no dia be kwa akosi ye papa ye behu se ye ko na obi a process no be ka se wa ye bone na Ghana fo ahu the process no be ka se onye bone wo a wakotwa asem hunu ade agu chief justice so wo so ye ne onde if he say institutional head bi ana institution this are sensitive sir obi anya ebone na okotwa asem to no so a enye onu na wo say no wadi o man no so awu enti wo a ukoye sa ade no say no ka asem enti me de me mpaye ne say process ya ekoso no yen kotwa so wo kwan bia so yema enko through enko endi twan wo mo edi petition by no say wo mo entro na wo mu twa ya yen kire wo mo nso okay nyempa ne se wo mo
Se no kura so na omo kan ya de wadi boni no so no na chese akonwa no mfata no ayenji no ho ne mfa foforo mra yenkoya ni Chief Justice in some de he pa na what here how pa say yes say the maame na ye that what here how pa as a politician menti wonte David we sure oh de omo keka no nyina ye rumor because Marano say ye bonu kwadu a ma mo mfa kwadu no mekire timamufo kwadu so apie President Mekan ya mi hu say no de omo keka no na ye kwadu no but say petition na bi wa bonti o de na che say no ye genuine petition no ayeka ho asem okay enti President Mekan ho asem na Chief Justice no so menti say why press conference aka say charges ya de abomini enti mo amo kasa wo ho no nyina no mimibu no say rumor mongering oh sir because constitutionally no you say ma wo mo nka mu asem nkyere yen process no so no yentena kokoa mu enye omo ma yenti bi enti officially mementi hwe enti minim charge bia de minim ni say there is a process say nipa bi akobo Chief Justice ho kwadu process no ya refer ama Council of State almost de muayaba na President Gusu a odi muaye eye adwuma minim say court cases ebi afiri ho akoko to say process no enye papa court aka say yabo atu agu eye papa be mienu ana miensa na masayate say Chief Justice na ankasa ono so di biako na court abo atu agu na details ye wo mu no de menkan committee no ho menye President of Ghana na menye Chief Justice Milano so say sa nipa miensa na say wo mu hunu emu asem nti Asiedu Nketiah ante say de wo nya ante hwe David chairman Chief Justice on kwa no ntena o pese be chimi contempt ya o be no bi be che contempt obi say waye boni onko ena asem no wo court animu ayeka ntimi nko ka say onko ana ontena me de maka ewo campaign mu ne say institutions na amanfo ni gidie wo mu no ye be reset amra kwan so be reset enti say reset no koso a ye hwe de be kwa akosi ebi a be kwa akọ reset ebi a process yi beba no na che say nipa bi so na ya wo mo ede aye wo mo suban say da bia wo mo nam a wo mo betwa fi ede agu court no ho ama abedi nipa trimu say judge fo edi bone enti say we ye kokohwe na say entro no bia na American I will be interested in holding the petitioners also accountable for creating sad way ato oman no so enti enye one way thing enti na me bo mpa ye say process no ebeko through akosi enya kosi wi a de oye papa na de wo mo petition no say ba say kosi na e say Chief Justice di for onkofia ye be ba o mo amba so say wo mo anya kokoduru aye say ko na kokosi say Chief Justice nye hwe na nipa bi na ahye da akobo o mutirimu po e de efin abeka no a na no so mo a mo aye sa mo abusa suban no e da ne kwa mu say mo so ye twemaso chairman the to about 2024 elections say Nkra haya national capital constituency ba ku yenya MP media bi hu afarejan or conduct elections for Ghana ha me hu sa afarejan conduct elections ewie me brobosome bosome mienu ana yenya MP afarejan koye no me hu ma me Charlotte say ya nto aba ma ya nkase bosome mienu bosome miensa constituency bi enya MP but every 2020 eba ye ma me Jane Adokwai Mensa
buy no first one 2020 elections no sa womanya MP because abanom kra de woman to be kra 2024 yet to abanu we have be ko we kra say police stations kra na fail dey declare results mana be dru ba bia sese ya me no kasa no ye ni member of parliament yentimi declare I think it's all constituents we have to declare hadi what is happening Ablekuma Chaban, what is happening? I say, Ubia Bompire say a Wontumi, Dako, a behu a crass, also a doma, na a Jamwaso Bodono. Say a Wontumi. You don't say Kurakutadoma. Our Marty Bank, a Kurakutadoma or Bona, a Jamasu Bodono, Obia and Chena Yonko. A been your home. Say, young we and never be there anymore, you be who I come home. A bine the basis of sa research a mom for ya, see state institutions, a baby compromising. A bine electoral commission. So ultimately, if you say, "Oh my imo, the people who pay," I mean, that was when I entered politics for the first time. They say, "Yeah, referendum, yes and no." Boku central resource. It declared no base in Princeton. It declared back. Na aban wo yeso na yenso ye wo no ene nana kufu adonum nyina na ye wo no enti na ye union government say a champion so be union government na ya kaso say ye mpe union government nti aban wo yes ne color ye blue na yeso ye wo no ye color ye red die to abano aban kwa na wo radio a wo campaign ni ande ade nyina GBC 1 GBC 2 ye na wo no ye ni radio o mo kan ye no so ho asem nkire obi aban ni nam fam ne ye campaign no election no e call no e je say e obvious say no a win sika chicha aban no chiche nyina ankosi wi no a win enti edi kan apa is num ni ade num nyina omduru asante region ye bobo ba bia na omosha hu se no be overtake yes no ni asan na so boko central ye 10,000 aka ho na che say yes ya bedi animu enna omoye no sa ye to ye kai aba no wie no na bibia che say yes ya win no a win a champion so say yes na say o now so electoral commissioner satan na you su nipa ba ko pe electoral commissioner okay and no whole lessons intina ye constitution we are no electoral commission 7 members no asechire no enti afei ye be now so na o mo de amoka akọ justice Saban ono na no ye electoral commissioner omo ayire no ase now so yes say a win say ono so now so nti obe now so no na omo de amoka ekoche si ni wonu fie ofa mpuma umu kurisi ye yante ne nkan bi na na a champion SMC for now so say electoral commissioner ayira ye hu no enti appoint electoral commissioner for say o may declare election results no so abetena ho declare say yes na aban na win ani gina na yitu aban no free so na ayi aban no mu afo ekoye palace school general kufunom eche say o ka say utu achampon a enye yie kusu a omo attempt more than 20 ebia nso sidi na ya master we ya kire obeye
President Kufuor, National Security Coordinator, Francis Poku. So I tell you, Nimranti Bremu, very intelligent security officer. A drew point to be now, see the whole of African continent. Ghana na security, yeah. Strong power, be a try intimate to a jump because of the works of Francis Poku. Very excellent officer. And now, into a way I knew, and now, Obi PND or no any PNDC for no. But I could resignation letter. And their champion letter has na yeah. Until one more call meeting, SMC meeting. Wow, or to see a champion call who na ye buy letter num to her say sign a penny, sign say why resign. All the Francis Pokuni hobby. Why resign ye cool? And now or signing yet why we are the announcers a champion no ankasa resign. Nah, General Kufu, and now what take you over? The General Kufu no take you. Not tension workroom to no take you over, no. And no better so say union government, you know. Say yes, you win the cry, you chum yen. And now all since I near Manuma and Sana ye coach a constitution at Twaso Abbey, say Liman Tam Abano. And nunti Sunday 19 years soon year 7-member commission. Okay. Say ye pointing ni pa na omoko tena ho a obia be retire at any age. Enti ebre bia nkoba say wo mu nyina be free so. Enti tem bia bi be call retirement bia say during wo time as president nipa be mienu anase miensa na wo mu time be dura wo be call retirement ya wo be replace wo mu no. Wo be kwa akoto 5 wo ho nti ontimi nsesa. Obia adwene. Eche say ya ye no sa kama free PNDC tama wo mo point here and Rollins and kwa na appoint here before wo mo started processes. And also it was carefully selected because PNDC na kwa say third force will be say UP4 wom CPP4 wom until we had the composition of the first membership of the commission no who baby obi alinins wa abalance and no kra na yakoto aba no MPP4 beka say stolen verdict enti eye Rollins nkwa na pointy wo mo na ono asan beye they say candidate into wo mpene so the same group no na wo beto aba wo mo hwe abato no so na President Kufuor ewini ye eche say a convey legitimacy kakra ediaba enti from that time no President Kufuor so time say miensa and said 9 po so ba kon resign ekoye NIA pani na miensa so retire at their ages and no replace womo wantima replace the whole commission and na ebedru atamels so ono so ne bresem say mienu na resign na replace omti na anya legitimacy bi say Africa ha nyina we are see emerging democracies nu nyina wo mo be learning lessons wo mo fire commissioners ma wo mo kocheche wo mo dia ya hu de free na free sura santan waba na be na okay nye madam fo obaya ejese butaisi na niso ane se yes ye control or yes sign electoral commission for na ye wo mutumi control electoral commission and na say see a wo mo ya chese by the time wa ye kosa election we ya just say majority of for no nyina ye appointees of nana and na kwanya offer so yi 3 top executive for no ya kan ho asema kan asem bia ya kan bia ba mu e na wo mo so ne ye nso e confirm the amount for suspected on say ono ne breso na every union government term we the men's time na ya declare election results 5 times you
Church 2020 election results. So yeah, now we mark on say mistake here, but near declare for mistake here, but near declare for. I just say you won't no, and I you near my you. So, and the fact is say commission way as it is, and you fit for purpose no. Obianim. Commission way. And you fit for purpose. That's all moko. Oh, much? Hey. Obinya petition pe na manjai kasa. I just say asem na yenyam petition in the metumi kan bi. Anti kan bi. Nti ese omoko. Because democracy be ni ato aba. Ama a whole constituency. Womuna ntu bi kura emfie 9. Saw. Ya fumoni su nimse masa. And every voter region, Santan, Greater Accra, and also Wontumi declare results. Kwanye faso e declare sa na mai e solve problem bia we electoral system. Se wo nipa, wo mo adwene da ho a, wo mpese wo mo de emraya adwuma. Ayi bia ni ho a, election bia ni ho a, e be ye statement se Wontumi declare. Dise obi pese odi ni tumi ya ade ene mra ene election hihye no boy bra eno nti na aka ho no because obi guso a oye election a or conduct election a constitutional process ya oye rulings from our Supreme Court HSA obi guso a oye constitutional process ya court on stop no eno nti say election from time I say election nasia kosi say declare results no court to end stop omo EBSC calling down the election mu baby bebre obi o de court bia the Supreme Court has been consistent to say electoral process no go so a kwa yen stop omo enunti say ye to aba na ye go so a ye to aba no akoko to say obi sisi minti court unrestraining nipa no say and now unrestraining electoral commission say abato no maye nto aso a court bebo atu agu na oya na onyan declare results a obi obekọ court bia say court botugu if we say remedy a ewo ho against electoral commission for adwuma and say why awie no wa wonte ase no akọ court na court akodane akoto akutie mwasem no se the commission no ye no nye papa court be order say ye nane no eye papa na court akase entena ho na what is say ya election abeduru ayi na yintimi declare results na kwanye fa so a problem bia ba obetimi ahwe ahunu kwanya de be fa so ene say yesi yeto abanu wi a yen enter ade no nyina wo pink sheet no so na obi ansensan enti na obi ankuta copy enti ba bia mo bedru akinye beba ho bia no ye de pink sheet no copies no na eye evidence because obi a copy ekuta no bia no signatures o de wo so me de wo so commission de wo so eno na ye de ye adwuma so enti ukoduru baabi na se saa pink sheet no enye available a ubetimi ahwe so a declare dia wo ya ne se abrewa beka nokre saa nipa no a wo moto aba no wo muntu bata wo mo ane wo ho yensa nko na wo muntu wo mo aba ne mfa declare results ba chinchina pink sheet no ni ho and now person wo manufacture bi declare results. How does that happen? Afarijan ohwe ya bato so Nketiah polling station some said 3 or 4 or 5 mrefi exact number ewa Nketiah zongo entokwasi ye na eno e destroy enti ya nya results anya enti that election 2008 dear nana yes and now 7 yes 7 polling that election
NDC winnie Ghana. Yamfa to trust a man kase Electoral Commission declare my. I see Electoral Commission quite be na obefa so solve problem. Afarijan say you need hard documentation no dia. Nipa kro no ane wo hoye nsan kwane enkoto. Ene ekoto ye. Na mo san winning. There be a lose ye party in government. No ye lose ye. We accepted it. I mean polling stations no. Polling stations no. Ye winnie bi. But na results we wo ho no. Na MPP na lead. Enti margin na omo di lead no. We no ye margin of victory no de koka ho still no. Ye ntimi. For parliamentary. However marginal it was. Ye jamu ma MPP ni betna. Time ye to aba. Ena omo koye Jordan kwandom at that time. Koye dede ni kantani adia ye mani masu ye mani. Electoral Commission solve problem we now man raise another issue. E solve we now man raise another issue. Enti 12 for pa ho a e kobo 1 na intimin to about time. Ena Electoral Commission declare say abano time abano intimin maso. Ena omutwam. Say na ye MPP for one strategy say ye nyai na ba kun ka chire. Ena nti one declare the whole country there no. Na katai. Because country no there no kura no. Achinye semba muana yekoye they say ye agree on some figures. Nti agree we womonko now so a for example say time and to be and na ye hwe time womo voter population no and ye margin of victory no a say time sa ankofo no nyina to call one side there e betimi affect the national resource no because time na ye 54,000 say me constituency 54,000 registered voters. And na margin ye dey winning so ye say 23,000 thereabouts. And now we say no. And ye see ye kwa na say MPP winning even 50,000 a bit me at anyway. And now 40,000 cry bit me at anyway. Enti se me declare no say see here a demand son beba. Enunti yenko time. Ni yenko to time the no exclusively. Ni yenfa resource no meka ho ansa na declare. Satan na ye ni elidio. Yeti ase ni yenko time. Ene yenko to ye ansa na ye de ba beka ho. Enti se o challenge wo ablikuma ho a. Either you cancel the whole election and rerun, and now say polling stations here. Boa waje atum say uni pink sheets no. Yanko to say that kwete de ne ye. MPP force any pink sheets no. NDC force any pink sheets no. Mote wa fe dem say scanned pink sheets bi maji bi free MPP for homo di be hweso declare results. How does it happen that way? Enti oni kontompo ni frudua de manini kai enunti na aka ho a omuntimi declare no. That is it. After the IGP mau security na who conduct election one kasa ugidi say ade amekwa akoyi ye bebo me pe say unu say nya papa na okoye so that is it. Until the simple solution, ye twam ne ka say ye koto no biem ana ye koto specific polling stations here. Ye ni resource wa. Me hu nipa ekotia no. Enti obi obeka say ekotia no na che say waye bibi wo mu ampa no de fake scan pink sheet say ye nyina so declare. Na utrimu fine say nipa no to ma. Enti wo mbesa to ama wa. Adenti ne ka say ye nsan koto no biem a wo so mpene. E che say bibi shem. Enunti na omuntimi nto no eno nso ode eno ka sal ho a sufficient charges e betumi apam Electoral Commission for no
And you think so much? Think about now, Chromo Quadada. Say, Bibia, since you more, you and I, Kumako. Can't say, Nketiah. Ah, so the Usima, when I know, Wontumi. Wontumi who didn't say, who just any a bedroom so. A bedroom so. Wontumi, one a numina bomoa. Thank you, fine. Okay. So, easy Jasemo, Yanchi will be our home. But Mobachi will be a pape. Cocoa board dear or Yanchi will be a sorry in a car say, Yan listy woman, I achieve woman at once. Say, you're fine. See, since room to me. See, yes. In a bedroom so. You would have cried when they see it. The national chairman of the ruling NDC. Honorable one city levy Wasamaba. I am which the movie and Tiasia. One city. Yes, they are called to petrol, so they are to diesel, so I wine. Then I walk home. And Tiasia anything. There's so many President Mahama. Nkame twɛn MPP for a demonstration no say petrol born e hono wo mompe. So ya disisi amanfo. Nti demonstration no call na wie ya na nwumre no. Ne the petrol born no akoba bia na MPP for e beto so. Pepe say we listening government. I rather yago. I'm sorry. Because I didn't know I told you 17 per liter. What's here they are as low as 12 Maybe crack on 10 star 10. What's here and no yet Okoya who demonstration. So per se 17, what dear no. It's the uncle there. Do you Yanaka, they are 17 or nature say, listening government, Yati will be asked and prepare demonstration, Maka Yati, at the Bay Juma. Because at the Bay and Ajuman asked me. Moma Boka billions. A war energy sector. They say more yet a pricing electricity pricing formula no. Sika na mo de to diesel any crude oil ye de power energy no bi no thermal plants no bi no eno ho ka kura de mu mfamfra mo formula no because wo di ba mu a ye be ka say wo be ko election enti electricity tariffs akosoro ye beto ati amenti memfa nka ho ye mungu ho obi be ba bitua ena no be say 3 billion go ho ena de woso aye a 3 billion no danche no kura no sesi ya de ye ran no kura no osumi bia wo e kaeba e ka be billion so e wo ho e ba enti ye so wasan so ya begira ho say ai won say ye firi ho na dum so eba na kana obogu ho no e pataku ko na sifie na okodi bone na o dani firi ho enti obi firi akura na se ebe to no no say o ba na de asem na wo mo Well, wouldn't the wire go? Yeah, but to a credit, over Nadia, son, or can overchi. Oh, yeah, no one eka. So, anti Ekai Guho, and no Pahua. Some millennium challenges, Casamo Amuye, and also Yampompo, the Hoyam call home cra. Nina, Anna. Sa importation of cables so ne manema
say yen hia kura na mutumi import gumu saa e ba yentimi nton yentimi nkle kura na mugu so a mo awodo contract a ye import bi gumu say no so wo ho a ese be kan ye nyanko ho kura ye pe na ye tira ye yie anshi say papa nti ama dollar no a ye de ekoto crude na ade no dollar no bo abafom ne bo ba famu yi na ama because sa exchange rate no e ka formula ne ma ye consider crude oil no price exchange rate enum nyina ka ho ne yetime determine price enti dollar bo ba fam no na che say briefing space wo ho a yetime ti petrol no so na yete so na yeko ne yete so ne yeko ende aka say petrol ye 17 aba say abedru be ye 12 ye wani da so say be san akofom biem enti yemfa 1 cedi ento so ye jeje a ye de akwa kotua eka no so amobọ no wo eyi Nketiah ho no na Nketiah betiman rane petrol sem betiman rane we betiman rane a eno bone ayaye ne sei ana sa 1 cedi no se drivers ye wo mayimu ni passenger fo nyina wo ka se wo monto abanchu su se Ghana Nketiah nyina bedum na petrol bo be 5 cedis a wo ha de wo hina nka wo mechu su driver no ko adwuma ba o mafie o yare koda hospital anya Nketiah na ye de be no operation exactly enunti no se uni mama mu aka se minimum mamu ba ye ndie wo mo ye no te se de asif se 1 cedi no ye jeje a na de akogu president Mahama Botom ye jeje de asolve Nketiah no so problem ai be magana fo anya Nketiah ejina so na yasan anya petrol ne bo eno so eye manageable sa na ebu oman enti oman no sika edibu oman no eye oman no musika na edibu oman no president bia ni magic so okofa sika bia free ba bi o but say obi bebu man no ye ne de o mu no ye no ejina wo priorities sika no nie enti min so bibia enti de o he ne de o he na obe no kane na de o he na obe ma na twen enti abanya wontimi nye sa prioritization no eja se wonya aban papa na ye de enim se energy hono Nketiah no begina so no eye priority petrol bo ye priority but ye try ye anya ba bi aso ama petrol bo no e ba fomu anti se bi ye betimi ayi bi e de akosolve we ni anya petrol anya Nketiah o se enye se enye de a eche se wo bo no a o ja no ho no na eye mebo a 17 no monko ye mo demonstration ade a chia na de ye say we are a listening government ye de ade na ko 17 so ana sabi ye nuanuma driver fo a na nka omo ekotum futuro agu omo ani so se de say 1 cedi no ebe ha manfo 1 cedi be ha manfo passenger for sabi previous and omo num petrol passenger for num petrol no aka say petrol no bo aye de nti passenger for ha omo the passenger for ye ne say obetra car mu a ahyentu adobo ewo form simple say so e form enna driver so ono taxi a eda petrol no so no enye no ne ha no petrol bo a auto no ebe ko form ama eno ebe ko form ama no enti se taxi bi wo ho na say petrol bo no ko form a wo say driver nko demonstration say on demonstrate na bo no san ko soro ana ye de to ato so ade ne ba form ba form wo say chenchina ba form kura ato no de mpese yi free so enti yenyi free so say MPP wo na sa ato no say eni ho a okay yenyi free so na ade no san ko soro ne enti wo hwa enti asiye nim na afa so unim de ye me tan kura wo sa MPP fo ne ye we hu ne say da bia wo mu jaka wo ho na yen ya ba bebo ye yam belt
ne akwa correct sa ne manoa eye se ne ma tuto na kwa mu a ese gala we monko ne yakotra ba bi na o mansan ba na o mansan be se yade no abruka na gu ho ebre bi so ya dumso no ba he na ka se ye ka na eda energy sector institutions no mu a ewo ho no eso enunti no sector bia ewo challenge ECG ewo challenge VR4 ewo challenge independent power producers omu nyina ewo challenge enti ba bia aka wo ho na omu eye transmission omu gridco eho so challenge wo ho na e ka se siase nya skat once kura no a hwan de ne ntu aka ne utua baako no ntua baako a system no nyina enrane enti yempeto obi na sika a ebetoto no mu no bosomi bia na ya cheche no according to some formula grid co for nya kakra ECG for nya kakra wenmu nya kakra wenmu nya kakra ena yebu nkontan na ka se energy sector levy ya de ba yebu akontan hu se emfie num pepepe yebetimi ate sa energy sector ka no nyina firi ho eno ne ka ne de ba nti eno ne igina so approve esla no e de to ho nti esla no am say running for I think 2 years pay or so ye fra konwa so na all these energy sector institutions no because of impact of esla no na ebia ayi balance sheet ayi blue ya ka accounting mu blue a chese emfaso kakra wo ho red ya na chese kada ho enti e free so no na obia wo blue kakra ya chese enso de ba ne nim se anamo wan ye tu no ebebo ama ye energy sector na gina ena ye ko yenso America forecast say won be ma esika na yemfa moa ye development no millennium challenge no na ehe na yemfa nkono na ka say ye energy sector ho na ye bottleneck ya hinda ye economic development enti no sika de ba no nyina $500 or so million no nyina no yem pumping ko energy sector no yemfa strengthen energy sector no na nu gina ne nan so a all other things factories no ne manema nyina ebekoso enti na ye target eno so ye ho nhihye ya nwie ne efra konwa so wo mo ba abode sika bedwa 500 million o ma jedi eno na wo mo koye ya wo mo form companies ni ba umianom koye ye ya ho asem edru ba bia America for no ka se na mo ye no de a sika no de aka no ye mfamba no more than 100 million America for asanfa or the beche kwa onye bosia o ma say sika no 100 million na ma 100 million aka no ene akire no ebro 100 million or say mafa ye diskache mukura munnimu kontambo se mo be ya manfaso abaso mo chiche didi a eno nso ya America for taxpayers money a mo hwe wo mo akontan so yi ntina nka ye de bremo na se ye de beche mu na mu hunu ye de aya fa ya de sesi aye guso a ye de opani Trump yi edi ho nkomo se abanya sesa enti de mo de che ya mo ka se ma ye no ye hihye sector no mu ne ma yi enti ebe ya nka esremo amon sanfa meche na eno so meso ya sen na intimi na ne na ne Trump be de eno nti ejenundi ujinidi enti mo ba ye beto saa de so kokama mo si saa na tie de a ye de saa esla no ebekwa akosi awowa ne de agibosia e de abaye bibi foforo ena mo de saa foto no kosi awowa se bosomi so na se sika bi ebebam bia no mo de kwa akotua kafo no kwa ena se mo ye no kra na sika
mude ko pay no mude betia energy sector kano senka ne ehu se moya ade yatimi diska aba yanim ade atua kana afiri ho enunti energy sector gina ne naso ukoji bosia no a ama energy sector hokra ena mude koye bibi foforo enti Ghana fogu so a yetua saa esla no a wo munim se yetua de ate energy sector muka enso eba na ekotua ka foforo bi wo baabi ena ma saa ka twitwiri die nyina mobo agu ho na trom okwaduo mu de moko enu na ya ba ya se no yemfa wansi dinka ho ne enane ayi no na even ebe ya minister no kura nkope kwai bi so na yentua eka na esla no mudi akọ di akagiramu no yempe kwai fufuro bi so ntua sa aka no na esla no kura meboa na intimate energy sector kanu free ho no osi mukoko apai nti wa wasɛ yade no ukɔ ayi atifi ekɔ hunu nsu a no aba anafo abebisa sɛ na de na asi anoma kokonekone wa pete ko dura kontifi no yaro bisa sɛ mo ba na de ya fa galam say enwie mo betumi a fight sure kwanya ye de nam so no de me gidi sɛ si gina ye nan so ne e pursue no to say de ya plan no a ye be fight da bia meka in fact o hwɛ me interviews amaye consistently nyina no me bottom line is say sika no tu no ensa se eja itu se oduman kuma ba ade no ama wa japade obia oduman kuma japade wo na saase so eno ena o de dane na economy o de sisa ne shebrem so enti yene ayewo kwaye mu se kwaye mu mfidi a yesum mu mpetebie ne ayi na eno ana echi didi ho wate se obi te kwaye mu a adwene na odi omo so ewo pano no omo so didi eponum enti obia ne babia nyame de wo ahye ene niema ewo ho a obetimi de aba obra no atena obi ase na countries a wo mo ye smart no wo mo eye nhihye yebetimi edia regulate exploitation of sa natural resource no one na ye sustainable say wo bedi wo dia konchirima beba betubi two I say ni side effect bi emeye more than ni benefit ya eba na wo betimi aya ehia aban asede ni say oye strong, fair and impartial regulator oye regulations ya emu edin a yegina so edi regulate sa sector no enti sa sector bia aban no be fail in its regulation no de ohunu galamse emu enu an ne beba ho mame me bobi now bobi na me here timber sector because of your poor regulation at independence near more than 8 million hectares of pristine forest at timber womb kokobisa said ne akasen they can say 1 point something million hectares so adintra for regulation other countries awomo beto sa ajapade no so no ebi aye edia sisi sawmills ne atimia process aye adu stage bia sika wo munya free kakra na wo aye no mu no atimia da na economy no ani kura ama forest na aka no kura ye bo ho ban se obi amfa ne nsanka. That is the difference between good governance and bad governance. The area exploit ani nyina san ye bisa o say timber e dey ben pa na nation no the contribution to your national development ya timi ambo ama oman na ko nanim ene san a obi antimi nkire
Then you go to your fisheries. And then, oko a fisheries sector ho. And now more from the first, And that's overfishing. It means poor regulation. Obi trawlers correct me free baby now. Uma baby I namko. Obi all has no bribe kitinkitinti na oma ho kwai. Baby a normal of trawlers. I see a bay yedi nam. Ubia or no, a war, a certain number of trawlers here, a sustainable. Ye wakwanya ye fa so change nwene no a unkoche wo mo marketing kitino se obetu wo mo ase enunum nyina no se one regulating no here your fishing sector will collapse and na mining wo ho other resources no nyina sa netie even as ase aye do so didi no enunti se gold e wo baabi na etia ye anya gold other countries aye ye no ebi wo ho platinum wo mo discover ebi wo ho gold ebi wo ho South Africa wo ma mine gold for over 200 years what galamse azem order David what is the difference regulation enti ye de no me de asem amaka ho asem a ye nso ye buso ayetu ho na ma one se strong regulation na yebetimi implement these regulations strong regulations no eno na be kire o say river body enkotu gold o ase o say nsuo no a nsuo ho won faso e ma ye chen sika enti se sika won nsuo bi ase na ka say wo ko say nsuo no no watu gold no a wadwene nya adwuma adwene nye enti ase oman no yetimi bane saa ade no na yetimi clean restore your water bodies ye to so biem forest no said the make no kakra na aka no 1.something million na aka na 8 million no nyina ya twagu kakra na aka no e na no so ye de kalamse na wura mu a ye say ni enti e no so strict regulation e mo bi anwuram because the last time when ye forest nyina be kono we will perish enti enua ewo dwumadi a edi wo nipadua mu se wo ye basic science kakra ye won se ye home ye twen oxygen koyemu yes ya mo carbon na ye home out a carbon dioxide aba out ena nyankopon abodua dua nso eno ehome carbon dioxide no konimu na home out a no home oxygen no a ye hia ye no e de abre ye enti enua ne nipa ena nyame boy say ye ntena enti wa mo unua ho ban na u clear na se wo so u be u no enti na tree planting no ne manema ye nyina no ye part of good living enti no forest reserves no also na ye the sources of your major rivers here provide ensuo mi enom enti ukotutu ensuo na tifin ho now say na ade be chi na wonya ensuo nom enti those ones must be protected but it doesn't mean say mining must be banned okay enunti ena ya ye large scale mining no pani ba akokotena ho a Minister of Social and so, Minister of Social and so, no accord signing agreement. Say big mine. Who they ube 2 gold no? Yet the women royalties 12%, 13%, 90 something. No, you know the fako crew. Enti near 2 gold no na idru baby I think I say Ghana ye highest gold producer, second highest, third highest. And so still na yeti ABC mu gold so yesika enunti no small scale for na womo eye mining no bebre enhunu ye na onhunu ya ensese anu aduro ni se kokuno ko why kwadwuma aban transia ohun se kwadwuma enkoye
yɛno na yɛate agric extension a yɛtraining nipa a wɔn kɔ kyerɛ akuafoɔ kwa yɛn fa so yɛ fisheries wɔ nipa a yɛkyerɛ wɔn ɛno nti mi ma dwene ne sɛ yɛtumi yɛ na even yɛ establishing mining extension na yɛtumi control artisanal mining no a ɛnsɛ nsuo no ɛbɛboa yɛ ɛnsɛ nsuo ɛnsɛ kwaeɛ na baabi a yɛbɛtu bibia yɛnya kwanya sɛ yɛbɛsan akata so akorakora no yie ne yɛdua nnua koraa wɔ so anaa biribi a yɛbɛnya win-win situation ɛno nti deɛ aba a NDC yɛ no sɛsia ne sɛ first no gold na yɛtotɔ no te sɛ tete before NLM tam Kwame Nkrumah nom tam no na amanfoɔ Cadbury nom ne ade yɛba bɛtɔ cocoa no Ghana te sɛ deɛ yɛtɔ aburo basabasa yi o nti obiara de nneɛma ba no abɛtɔ ɛnɛ yi saa na yɛtɔ cashew ne ade ɛna Nkrumah yɛ sɛ ɛsɛ sɛ yɛtake control of cocoa sector no because emerging independent countries no nyinaa Mauritius enom ne Lesotho nom ne ade ebi deɛ diamond no establish diamond the same board ebi sugar cane ɛna wɔn establish nti what happens in say deɛ ɛkɔ so sɛ sie deɛ ama aban control a enye yie ne sɛ why ne fande galamsey no nipa a fande sɛ sie ano wɔn no yɛ na foreigners a wɔn ba ɛtotɔ wɔn mfidie ni ɛyi no na wɔn de abɛma Ghana ni no a ɔfront no na ɔno ade akɔyɛ adwuma ɔyɛ adwuma wie a ɛsɛ sɛ mfidie wura ne deɛ ɔma no capital no ɔno bɛtɔ firi ne hɔ na ɔma no sika enti ɔba a ɛboɔ bi a ɔpɛ biara na ɔde ama no ɔde ma no wie a na ɔno asomɔgel ɛde kɔ ɔde kɔ a ɔtɔn no a foreign exchange no koraa ɛma Ghana ha enti no ukɔ Dubai a yɛbɛkyerɛw sɛ Ghana gold dodo a afiri Ghana aba nie ɛnso bi sɛ sɛ Ghana yɛnya ho mfa so enti deɛ aban yɛ sɛsi a ne sɛ yɛtake over small scale mining sector no yɛnea yɛbɛba abɛpɛ ho mfidie yɛmma foreigner biara mfa mfidie biara mmɛma small scale miners no yɛbɛpɛ ho mfidie apɛ ho operators ne ade ne ya control nipa a operate no wokɔ ha yɛchi enti monitor wɔ afidie no so sɛ tracker wɔ afidie no so sɛ yɛhu sɛ wode akɔ hɔ asɛm aba wo yɛ wie a ɛsan sɛ aban na pre-finance wasan ma equipment ne ade nti no gold a wa produce no yɛyɛ no sɛ cocoa sɛ de bɛyɛ a wontumi nkɔtɔn cocoa outside saa na yɛyɛ gold no enti gold a wanya no fabra aban bɛtɔ enti aban tɔ a na kyɛ sɛ aban wɔ so control te sɛ cocoa yɛma cocoa boɔ na yɛtɔ a yɛkɔtɔn no wɔ aburokyire a nsi ho kakra wɔ hɔ yɛde abɛboa ɔman no so that is what is happening na MPP fo itam a yɛyɛ Nkrumah yɛ cocoa saa no wɔn sɛ yɛmpere so sɛ yɛbɛdɔ yɛ cocoa asanteman mu ha na eastern ha na yɛbɛtɔn na ɛho nzemani bɛba bɛyɛ president ɔyɛ wie a ɔtɔn yɛ cocoa a ɔde bi akɔyɛ sremu yi a na ɔde bi akɔyɛ ha ɛno nti na wɔn te NLM wɔn de cocoa yɛ symbol no sɛ ɔte maseɛ ɛno nti deɛ yɛdure no we are capturing saa gold no na deɛ sami yɛ mfi ahyɛ ase yɛyɛ wonim sɛ bosomi wei ɛne first time a bosomi atwa mu first time a gold a small scale for no produce no woka bɔ mu a ɛkyɛn big scale mines no nyinaa yɛyɛ tɔ afiri wɔn nti yɛyɛ ho mmara pampen sɛ obiara ntumi nkɔtɔn gold no nkɔ outside wɔn nso a yɛ register wɔn sɛ mo bɛtu gold no yɛbɛyɛ ho nhyehyɛ ɛte sɛ LBCC a ɛtɔ cocoa license buying company o kɔtɔ gold deɛ no wɔ ha bra yɛbɛma o seed money o kɔtɔ a no akɔ miners no ho akɔtɔ equipment a yɛde ma wɔn nso no yɛwɔ ho control baabi a ɛsɛ sɛ yɛ mine yɛwɔ ho control yɛ mine wie so a yɛwɔ ho de sɛ recovery of the land ɛno nso ɛbɛwɔ hɔ ɛkyɛ sɛ yɛtumi amine gold no
sustainably na yɛde gold no ho mfasoɔ no abuilde ɔman no ɛka ho na ayi no dollar no kɔ that's so bad. Ne de Johnson Asiedu Nketiah